Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, ad wen-d-iniɣ kan ugad yettferriǧen, ugad i ɣ-iḥemmlen akka ttabaɛen-aɣ-id. Aql-aɣ, ssawlen-aɣ-id ass-agi kra n werbaɛ d Izellagen. Donc, Izellagen attan tekker tmes. Akken i teẓram, akken i nwulef i tmurt taqbaylit, ilaq ad ɣ-sɣeflen diɣent, à chaque fois, détournement de l'opinion publique. Ilaq toujours ad kkaten amek ad ɣ-détournin l'opinion-nneɣ ar wayen nniḍen. Nekk ad sen-iniɣ, tamurt taqbaylit teḥwaǧ l'indépendance. Xedmet ayen i wen-iɛeǧben, sserɣet-aɣ, xedmet ayen i wen-iɛeǧben a les militaires, ay iǧadarmiyen. Sekren si Ṣedduq, iḍelli waqila, neɣ seld iḍelli di Ṣedduq, ass-agi ruḥen ar Uzellagen. Normalement, yiwet akk temnaḍt. Ur ẓriɣ ara acuɣer i ruḥen ar lǧiha-agi. Ruḥen ar lǧiha-agi, ur ẓriɣ ara acuɣer, parce que ɛni yemken ilindi qqalen-tt akka cwiya, donc mazal yella wacu ara serɣen dinna, xaṭer nutni aserɣi-agi, neɣ la destruction-agi, sɛan la feuille de route. D lxedma. Sɛan la feuille de route, aseggas-agi ad nesserɣ dihin, qabel ad nesserɣ dihin, wabel ad nesserɣ dihin. La destruction, yeɛni iɛerbuben, arraw n leḥram, le pouvoir algérien, lxedma-ines ala ɣef tmurt taqbaylit. Ma mačči d lḥebs, d times. Ma mačči d times, d asummu idammen. D asummu. Ma mačči d asummu idammen, sɛan JSK. Ma mačči d JSK, ilaq ad d-afen, ad ɣ-d-awin sslaḥ, neɣ ad ɣ-xedmen akk, ad ɣ-semmin. Ma mačči d sslaḥ, d la drogue. Ma mačči d la drogue, ilaq ad ɣ-d-afen les problèmes swayes ara ɣ-sɣeflen, bac ad nessusem, ad neɛyu. Nekni ur nɛeggu ara. Nekni jamais neɛyu. Ay acḥal iɛeddan ɣef ddin n Ṛebbi deg iɛrar-nneɣ ur neɛya ara. Ay acḥal i ɣ-irekḍen, nekker-d. Acḥal i ɣ-isseɣlin, nekker-d. Ay acḥal i ɣ-ideggren, nekker-d. Ay acḥal i nɣan deg yitran, banen-d wiyaḍ. Ay acḥal gezmen lɛibad, frurxen-d wiyaḍ, mɣin-d wiyaḍ. Donc, ay Iqbayliyen, ad tettwalim tamurt taqbaylit, ad tawim ddeɛwessu ma yella tefkam afus. Ur wen-nni ara ruḥet ad tqablem rrṣaṣ. Ur wen-nni ara ruḥet mmagret yir lhemm. Ur wen-nni ara, meɛna qerɛet ɣef yiman-nwen. Faut te défendre, a gma. Défends-toi. Qqaren-ak souffre et tais-toi. Si tu es un homme, rappelle-toi. Donc, souffre et tais-toi. Si tu es un homme, rappelle-toi. Donc, rappelez-vous de tout ce qui s'est passé. I lejdud-nneɣ, imawlan-nneɣ, les ancêtres-nneɣ, s iɛerbuben-agi. Mais ass-agi, ilaq toujours ad d-nettmektay, ɣas nettaɣ-itent, neggumma ad necfu, ma ass-agi, ma nuɣ-itent, ad necfu. Wa d-nmekti aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-ittruḥun. Ay Iqbayliyen, ad ken-id-smektiɣ le coup Amgala n 76. Nekk lweqt-nni lliɣ di Mecriya, di Wehran. Lliɣ i Wehran, ceggɛen-aɣ ɣer Mecriya. Xeddmeɣ akkenni module akkenni yeɛnan akk l'armée. I lweqt-nni yella le coup Amgala-agi. I lweqt-nni anwa d-ttextirin? Aḥeqq Rebbi a wladi, ar wwin des appelés kabyles, rran-ten ar ukamyun, ar Siminov ma ssnen amek ara t-ɛemren, ar Leklac ma ssnen amek ara t-ɛemren. Ma ẓran d acu d la mine antipersonnel, ma ẓran d acu d la mine anti-char, ma ẓran d acu i d la grenade, ma ẓran d acu d RPG 7, ma ẓran d acu-tent. D Leqbayel msakit, d ileqqaqen, sulin-ten ar ikumya, ad wten Lmerruk. Acḥal n Yeqbayliyen yettwaṭṭfen ar lḥebs, 300 Kabyles i yettwaṭṭfen ar lḥebs, parmi eux ad ken-id-smektiɣ Ɛarib n At Buhuni, Lwennas Arib, yemmut ad t-yerḥem Rebbi, nɣan-t di les frontières n Lmerruk, d aqbayli. Ad ken-id-smektiɣ isenduqen n ṛṛmel yettceggiɛen ar tmurt taqbaylit, alors que arraw-nsen ur mmuten ara, llan di lḥebs n Lmerruk. Ad ken-id-smektiɣ Lwennas seg Ifri seg Mzizwu. Lwennas seg Ifri seg Mzizwu, akka i s-xedmen, yemma-s tedderɣel deg imeṭṭawen, baba-s yemmut, argaz i lḥebs i yella di Lmerruk, armi d asmi d-yeffeɣ. Wwin-d asenduq n ṛṛmel, meḍlen mmi-s Lwennas seg Iflis yemḍel, yemmut, ttrun medden, Imzizwu kamel ǧeɛlen d ṣṣeḥ. Ziɣ d asenduq n ṛṛmel, ad ssebɛen iɛsekriwen s deffir, zeɛma ad qeddmen leslaḥ i uẓekka-nni, ḥedd tnin, riḥ, ḥedd, yiwen ur yettqerrib ar uẓekka-nni, netta d ṛṛmel i yellan deg-s. Alors qu'argaz, il est vivant. Ay Iqbayliyen, Ḥmed Aberkan ur ihedder ara pour rien, xaṭer icfa-yasent akk, u yettmerki-tent akk daxel n lmux-is. Yemma-s tedderɣel deg imeṭṭawen armi d asmi temmut. Baba-s yedderɣel deg imeṭṭawen armi d asmi yemmut. Le seul fils unique i sɛan msakit. Meḍlen asenduq n ṛṛmel, alors que mmi-tsen vivant. Asmi d-yusa meskin, yewweḍ-d baba-s yemmut, yemma-s temmut, fkan-asen-id ikustimen, rnan-asen-id 300 000 ar lǧib-nsen, i lweqt-nni 300 000 ɛzizit. Amar ad d-tiniḍ tura ahat 50 melyun. Yewweḍ-d s axxam, yufa-d yemma-s ulac, baba-s ulac. Ahan ṣṣḥab deg Mzizwu ad témoigner. Ur heddreɣ ara di le vide. Lwennas Arib, kif kif, ki s-xedmen. Ah, ttawin-aɣ-d isendyaqen n ṛṛmel, netmeṭṭel-iten, alors que arraw-nneɣ llan di lḥebs n Lmerruk. Ilkunni Amgala, Imerrukiyen ur bɣin ara ad ten-nɣen, parce que ẓran d Iqbayliyen. Meɛna ddewla tenɣa-ten uqbel ad mmten. Adabu amesbaṭel afuḥan, aṭeḥḥan, c'est ce qu'il a fait, ilku Amgala, wa témoigner ugad iḥeḍren, mazal-iten ugaden ahat, ar tura ahat mazal-iten, mazal ur mmuten ara, ugaden umi xedmen iqsiḍen-agi, ara ɣ-ttawin isendyaqen n ṛṛmel. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ḥadret iman-nwen, ur ttamnet ara ddewla n Lezzayer, ur ttamnet ara Aɛraben, ur ttamnet ara inselmen, jamais ad ten-tamnem, kunwi d Iqbayliyen, kunwi d arraw n Masinisa, kunwi d arraw n Jugurṭa, d arraw n Dihiya, d arraw n Cacnaq, kunwi idammen-nwen d Imaziɣen, kunwi vous êtes des Berbères, kunwi vous êtes des Africains, vous n'êtes pas des Arabes. Vous n'êtes pas des Arabes, kunwi mačči d Lɛerbub, idammen-nwen ṣfan, kunwi tesɛam lmux yettxemmim, Aɛrab ibluki lmux-is, kunwi tettessem ara ibeccan n welɣem, nutni ttessen ibeccan n welɣem, kunwi tettessem aman n Ǧerǧer, aman n Tmazɣa, aman n Criɛa, aman n tmurt taqbaylit, aman n Tefriqt Ugafa, ur tettessem ara ibeccan n welɣem kunwi, kunwi tettxemmimem, kunwi d Iqbayliyen. Donc, tuffɣa, ḥadret iman-nwen. Aṭas ara yettmettaten tura, ass-agi bɣan ad ken-mḥun s lcovid-agi, bɣan ad ken-mḥun s lehlak-agi nniḍen i d-innulfan. Ara wen-d-ssufɣen d imeḥbas bac ad wen-ten-id-awin ad manifestin, d tagi la condition i sen-xedmen. Donc, ay Iqbayliyen, ad ken-ihdu Rebbi. Ad t-id-ɛawdeɣ, ugad izemren ad blokin iberdan, ama di Naṣiriya, ama di Burǧ Mnayel, ama deg winat di Tedmayt, ama di Mirabeau, ulac Tizi Wezzu, teɣleq, tekfa, teɣli, tremblement de terre. I Tizi Wezzu yella tremblement de terre, kfan akk lɣaci, mmuten akk, les Kabyles, ils sont morts, ulac, i ulac, i tremblement de terre, on n'existe plus. Ça va? Ruḥet ar Falesṭin, ruḥet ar Ṣṣeḥra Lɣerbiya, ruḥet ar Moyen-Orient, ruḥet ar Ccam, ruḥet ar l'Arabie Saoudite, ma tebɣam ad tmanifestim neɣ ad tmarcim. Tamurt taqbaylit ur ken-teḥwaǧ ara. Après zéro kabyle, après le vote illégitime, le vote, on n'a pas reconnu ce président Tebboune, iɛumm-aɣ, dayen, yekfa lfilm-nwen, tixret-aɣ akkinna. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.